Club Junta, building better Africa. Mwaswera bwanji konse kumene muli masanano pamene tikubweretserani nkhani zosiyanasiyana zomwenso zikuchoka madera osiyanasiyana, koma mtsiku la lero komanso makamaka mu nthawi ino ndakubweretserani nkhani imene ili yokamba za munthu mmodzi yekha amene ali Chikomeni. Chikomeni tu lero lino wapanga review, wationetseranso kunena kuti vice president amene angakhale naye kapena kuti running mate amene akuyenda naye mchaka chino cha 2025 si mayi yakenso ayi. Iyeyu wapezanso munthu wina amene angamuthandizire kupanga kampeni mosiyana ndi mmene mayi yake akhala kupangira. Apapatu tikuona news yochoka ku Capital FM zomwe akukamba unena kuti mu 2019 anali ndi mayi yake amene amakhala ngati running mate, koma mchaka chino cha 2025 running mate ndi munthu wina amene asali mayi yake Chikomeni. Abaletu apapa ndikufuna kungokudziwitsa kuti ndale zathu panopa zasintha kwambiri, komanso tikayang'anisisa ndi mmene Chikomeni akupangira izi zingotanthauza zonena kuti anthu salinso muchimodzimodzi, angakhale amene ali ku opposition yo including Chikomeni salinso chimodzimodzi. Tangoona ndi chitsanzo apapapa munthu uyu akusintha ndithu kuchosa munthu amene anali naye monga mayi yake kuti asakhalenso running mate, chifukwa akakhalabe running mate mayi yake ambiri mwa inu mumangozitengabe ngati zako family kamena kunena kuti mumazitenga ngati zinthu zija zonena kuti zofanana ndi ufumu. Iwusu ufumu ya ndale ndi ufumu ndi zinthu zosiyana, koma mkuluyi akugwira ntchito ndithu kuyesesa kuti ayi Amalawi pomafika pa 16 September 2025 mungamuvotere. Apapa wasita wabwera ndi munthu wina amene asali mayi yake, and chimene ndikakuwuzeni muthawino tatiyeni tione kuti kuchosera kwa Catherine Linus amene ali mayi yake Chikomeni ndi kubwera kwa munthu wina amene ali wachilendo mu ndale zimene zili mitulira bwanji ifeyo wa Malawi. Ndikupemphani kuti pamazafika pa 2016 pa 16 September 2025 tiyeni tikavote mwanzeru, komanso nditidziwa chimene tikuchita. Mutakuona nokha mmene akukambira ndithu abale athu a Times nkhani yonseyi kuti ikuyenda bwanji. Ehetu umo ndi mmene zilili. Tiyeni tonse tikhale tcheru pamene tizikubweretserani nkhani zosiyanasiyana pa Club Junta YouTube channel tsiku ndi tsiku, nthawi ndi nthawi, mosaona nyengo angakhalenso mosaona nthawi. Muli kuntchito, muli kumanyumba, muli ku toilet, muli kubafa, tikupezanibe ndi nkhani bola ngati foni yanuyo TV yanu muli naye pafupi zikupezani khani pomwepo pamene tikutoleranso nkhani zina masana abwino mzimu kwambiri. Club Junta, building better Africa. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Bongwe with 80k plus subscribers. Club Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com.